Wel, dwi'n gallu dweud amdana fi, dwi'n dod o Colombia, dwi wedi astudio ffilm a theledu yn y Prifysgol Cenedlaethol o Colombia, a wel, amser maith yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. Wedyn, wnes i fy PhD yn y Prifysgol Aberystwyth. Nes i ddysgu Cymraeg yn Aberystwyth. Dwi'n credu roedd 2009 pan dechreuais i ddysgu Cymraeg i oedolion yn Aberystwyth. Dwi'n trio i cadw ddysgu yr iaith ar hyn o bryd. Fy gwaith gyda Media Cymru ydy weithio fel cydymaeth ymchwil i baratoi o'r arlygion dyn ni'n wneud i ddanfon at y cwmnïau yn y sector cyfryngau yng Nghymru i gasglu wybodaeth am o bethau maen nhw'n wneud o buddsoddiad maen nhw'n ddefnyddio i wneud arloesi neu i datblygu bethau yn y cyfryngau. Wel, ein cwis ni pa fath o arloeswr ydych chi tipyn bach o hunan asesiad i gael gwybodd neu adnabod pa fath o sgiliau gennym i wneud arloesi. Bob un ohonom yn cael sgiliau i wneud arloesi ar hyn o bryd. A dwi'n credu mae'n bwysig i'r bobl adnabod pa fath o sgiliau mae gennym i wneud a pa fath o sgiliau rhaid iddyn nhw'n cael person arall i wneud neu i datblygu ei sgiliau nhw. Mae'r cwis pa fath o arloeswr ydych chi yn ein wefan ni yn Media Cymru. Ydych chi'n gallu wneud y cwis, mae'n byr iawn gyda'i ffôn symudol chi, neu ydych chi'n gallu ddefnyddio'r cyfrifiadur i wneud y cwis. Mae'r cwis ar-lein yn syml iawn i wneud. Wel, mae'n anodd i ddweud yn glir beth ydy arloesi, ond dwi'n credu dyn ni'n arloesi bethau bob dydd. Bob tro dyn ni'n trio wneud y bethau wahanol gyda'r bethau dyn ni'n ddefnyddio, mae'n bwysig i feddwl am sut dyn ni'n gallu newydd o bethau dyn ni'n wneud, sut dyn ni'n ddefnyddio ein cyfryngau ni, bethau ein ffôn symudol ni, i feddwl os dyn ni'n gallu newydd y straeon dyn ni'n adrodd, sut dyn ni'n gallu newid bethau i bod yn well gyda'r amgylchedd neu i gael pobl arall o'r blaen o camera, dweud y wir. Mae'n llawer o ffyrdd dyn ni'n gallu wneud arloesi mewn y cyfryngau a hefyd gyda'r bethau dyn ni'n wneud bob dydd. Dwi'n credu mae'r beth bwysig gyda ein cwis ni ydy ydych chi'n gallu adnabod pa fath o sgiliau gennych chi ar hyn o bryd sy'n gallu gael ei ddefnyddio i wneud arloesi. A hefyd, efallai sgiliau ble ydych chi'n gallu ei ddatblygu. Dyma'r ffyrdd dwi'n credu i wella i'r gallu o wneud arloesi. Oherwydd, does dim rhaid i bod y meistr o bob beth, ond mae'n bwysig i gael gwybod pa fath o sgiliau gennych chi a pa fath o sgiliau bydd yn bwysig i gael i wneud arloesi yn y ddyfodol. A dwi'n credu falle gyda phobl eraill neu gyda unrhyw fath o hyfforddiant, ydych chi'n gallu wella ei sgiliau chi i wneud arloesi.
Mae arloesedd yn bwysig i'r sector cyfryngau oherwydd mae'r sector cyfryngau yn symud yn gyflym iawn. Mae'n bwysig i datblygu strwythur newydd i wneud adroddiad neu i raidd pobl gyda ein cynhyrchiad ni. Dwi'n credu mae popeth yn symud yn gyflym iawn ar hyn o bryd gyda ffoniau symudol, enghraifft. Dwi'n credu mae'r pobl yn newydd o broses mae nhw'n ddefnyddio bethau fel teledu neu radio neu ffoniau symudol nhw. Mae'n bwysig i trio bethau newydd i gael pobl ac o'r ddiddordeb o'r bobl yn y gyfryngau. Wel, dwi wrth fy modd ddysgu ieithoedd. Dwi'n credu mae'n bwysig i ddysgu'r iaith i deall y ddiwylliant. A mae'r ddiwylliant Celtaidd o Gymru yn bwysig i fi. Dwi'n credu mae'r hanes o Gymru yn ddiddorol ac yn bwysig iawn. Does dim allwedd arall i fynd i'r ddiwylliant, sef ddefnyddio'r iaith. Dyma'r rheswm nes i trio ddysgu'r iaith, a dwi'n dal yn trio wella yr iaith. Mae'n anodd i ddweud pa air yr un dwi'n hoffi. Dwi'n credu llawer ohonyn nhw. Dwi'n hoffi bob gair sy'n dechrau gyda ll. Dwi'n ffeindio eiriau fel llanast, llanelli, llosgi ac yn arbennig llongyfarchiadau. Ar fy llyfr i, dwi'n siarad am sut dyn ni'n gallu baratoi prosiectau neu baratoi cynhyrchiad sy'n gallu teithio'r byd. Ac pan dyn ni'n meddwl am baratoi rhaglen i'r teledu, bydd rhaid i ni trio cael digon o blas lleol a hefyd dim gormodd ohono sydd yr rhaglen ddim yn gallu cael ei deall rhywle arall. Bydd yn bwysig i gael pwysled rhwng o ddau bethau i gael digon o blas leol a hefyd digon o gwybodaeth cyffredin. Mae'r pobl yn gallu deall beth mae'n digwydd gyda'r rhaglen. A dyma'r beth dwi'n credu bydd yn bwysig hefyd i Gymru, oherwydd pan dyn ni'n trio gael dal y mellt yn Netflix. Mae'n diddorol oherwydd o straeon rhywbeth fel banc heist ond poblogaidd iawn, ac ar yr un pryd dyn ni'n gallu siarad mwy am bethau sy'n digwydd yn Nghymru. A dyma'r beth rhaid i trio wneud i gael digon o blas leol a hefyd digon o gwybodaeth cyffredinol. The Travel of Media and Cultural Products, Cultural Translation ydy'r enw o fy llyfr i. Wel, mae'n bwysig i gael digon o wybod ble byddwch chi'n trio ddanfon ei rhaglen nhw. Ei rhaglen chi. Oherwydd mae'n dibynnu ar beth ydy'r ddiwylliant lleol yn meddwl am y bethau sy'n digwydd gyda'r rhaglen. Mae'n bwysig iawn i feddwl pa wleidydd bydd yn cael y rhaglen. Ond dyma'r beth pwysig, dwi'n credu. Mae'n pwysig i
gael mwy o wybodaeth am o bobl dyn ni eisiau gyrraedd.